بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد. Бусалба динехь долу цхьадолу гӀиллакхаш дуьйцуш жайна доьшуш бара вай. ТӀаьххьара дарсехь жайна яздинчо, АллахӀа къинхетам бойла цунах, элира: там болуш ду-кх бусалба стагана, иза къаьсташ, ойуш хилар, бусалба ву аьлла, шен хазачу бедарах, шен куьцах-кепах тӀе ма хьаьжнехь, бусалба ву-кх хӀара аьлла, хьакъаьсташ хилар там болуш ду цунна. Дуьххьара кхо хьахийна долуш долу гӀиллакх: хьо хьайн чу воьдучу хенахь я чуьра ара волучу хенахь неӀ чӀогӀа тӀе ма тохахь, я дӀахеций чӀогӀа тӀе а ма кхетийтахь. Бусалба дин кӀедаллица догӀуш хӀума дац хьуна иза. И бусалба дин ду хьо шега виларца хьуна сий хуьлуш долу. Хьо бусалба ву аьлча, хьан сий хьаладолуш долу дин ду, цуьнца догӀуш хӀума дац хьуна. Мелхо, кӀеда неӀ тӀе къовлахь, Делан элчано аьлла, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, кӀедалла цхьанна а хӀуманехь хиг ма дац, цо иза хаза диний бен аьлла. НеӀ тӀе къовлар бен дац, цхьа а хаза кӀеда тӀе къевличи, и неӀ тӀе къовлар тӀехь хаза даш ду цо. Хьо хьайн хӀусаме чоьхьаваьлча я ара волучу хенахь хьайн чуьрчаьрга салам лолахь, бусалба динан маршалла хаттар ду иза, бусалба динан билгало ю. Кхидолу хӀуманаш хьалха ма титталахь, салам тӀаьхьа туьттуш я салам дала а ца луш. Хьо кхидолу хӀуманаш хьалха титтара, салам юкъера дӀадаккхар ду хьуна, бусалба динан оццул деза хӀума хила долуш долу. Делан элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, чохь гӀуллакх деш хила волуш волу, шена дукхавезаш волу Анасе аьлла, Дела реза хуьлда цунна: хӀай сан кӀант, хьо хьайн доьзал болчуьнга, хьайн ахӀлу долчуьнга чоьхьа волучу хенахь салам лолахь, хьуна а, хьан ахӀлуна а беркат хиг ду хьуна. Къатадас аьлла, Къатада вай умматехь баккхий хила болу Ӏелам нахах ву, табиӀинех ву. Хьо чоьхьаваьлча хьайн хӀусаме чу салам лолахь хьайн ахӀле, доьзале, тӀех хьакъ берш, хьан чуьра берш бу хьуна ахь шайга салам дала. Абу ХӀурайрата дийцина, АллахӀ реза хуьлда цунна, элчано элира аьлла, Делера сийлахь къинхетам, маршо хуьлда цунна: шух цхьаъ цхьана мажлисе тӀекхаьчча цо салам лойла, цигара хьалакъаьттина ша дӀавоьдучу хенахь а салам лойла цо. Хьалхо дерг тӀех хьакъ дац шолгӀачул а. Хьо цхьанхьа тӀекхаьчча ахь салам луш хиларх терра, иштта суннат ду хьуна, иштта хьакъ ду хьуна, хьо цхьанхьа дӀавоьдучу хенахь а ахь салам далар. Хьайн хӀусаме хьо чу воьдучу хенахь, чуьрчарна хьо хьакхаьччий, хьо чу вогӀуш вуй хайталахь, цӀеххьана чоьхьа а ваьлла уьш кхера ца бан, я цаьргара сакхт далийтехьа бохуш, царна тӀаьхьа лелаш волу саг санна хьо ца хила. Ӏабдулла бин МасӀуди кӀанто боху, Дела реза хуьлда цунна, Абу Ӏубайда олуш хилла цунах: тхан да вара-кх, Ӏабдулла бин МасӀуд вара-кх, ша чу вогӀучу хенахь, ша чу вогӀуш вуй хаа а хайтий, аз а айбий бен чу ца вогӀура иза, ша чу вогӀуш вуй хайтархьама. Ахьмад бин Хьанбал хилла, АллахӀа къинхетам бойла цунах, стаг цхьанхьа чу воьдучу хенахь, нехан чу воьдуш дац иза, шен чу воьдучу хенахь а, нехачун пурба даьккхина бен ваха мегаш дац. Шен чу воьдучу хенахь а, ши мача меттах яьккхина, я лега, шен багара аз даьккхина, ша вогӀуш вуй хайтар иза дика ду, иштта хила деза олуш хилла боху Ахьмад бин Хьанбалас. Цуьнан кӀанта Ӏабдуллас дийцина-кх, тхан да вара боху Ахьмад бин Хьанбал маьждигера ша чу вогӀучу хенахь, шен ког чӀогӀа тохий, ша чоьхьа валуш вуй хайтара цо, я цӀацкъа шен багара аз даккхар «Ахь-ахь» алара цо, ша чу вогӀуш вуй хайта. Делан элчано аьлла, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, нахӀю дина-кх цо стаг буьйсанна ша цӀа вогӀучу хенахь, буьйсанна чу ма вогӀийла аьлла, шен некъера ша юхаверзачу хенахь, цаьргара хӀун даьлла те, цхьа сакхт дуй те бохуш, цхьа лоьхуш санна, хьалха цӀанхьа гена некъ беш волу стага, хӀунда санна ша чукхочуш вуй хайта аьтто ца хилла, хӀунда телефон тоьхна вогӀуш вуй хайта аьтто бу. Хьалха стага буьйсанна ша цӀа кхаьччи, цхьа шиъ-кхоъ даьллачу хенахь, и цӀеххьана чоьхьа ваьлла чуьра берш кхералург бу, я тхуна тӀаьхьара цхьа хаа ца хаьа, чунна иккхи те яра аьлла хетарг ду, тхоьгара цхьа даларе хьеша ву те яра аьлла хетарг ду. Ша цӀа кхаьччи хайтина, я оцу буьйсанна чу ца воьдуш, цхьанхьа новкъахь собарна Ӏуьйранна вахана, я чу кхочучу хенахь цхьа кӀеда агӀор ша вогӀуш вуй цхьа хайта цхьа амал бина, хӀума дан деза. ХӀунда телефон тоьхна хайта аьтто бу. Ма воьду цхьанхьа, ша чу цӀа вогӀий а ца хаьттуш, цхьа буьйса гӀуллакх хенахь чу эккхаш, уьш кхерош, царна тӀаьхьа цхьа тамашийна леларг вац боху. ДиълагӀа хьахийна долуш долу гӀиллакх, хьо чохь Ӏаш волу хӀусамехь кхечу чоь чу волучу хенахь, пурба даккха ваьллахь боху, Хьайна ца дезаш долу хӀума хьайна ган ца лехь, я кхечунна ша гайта ца лууш долу хьал ца го. Хьан чуьра нах Ӏуш белахь а, масалан, нана хилийла, да хилийла, йиша хилийла, доьзал хилийла, хьо церан чоьна чу волчу хенахь а пурба а даккхий чоь вала. Муватта жайна чохь деана-кх имам Малика вовшах тоьхна долу. Пайхамаре цхьана стага хаьттинера боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен нана йолчу чоь волучу хенахь пурба даккха эший ша аьлла. ХӀаъ, даккха деза аьллера боху. Оцу стага аьллера боху, соьца цхьанна цӀийна чу Ӏаш ма ю иза аьлла. Амма тӀаккха а пурба даккха аьллера боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оцу стага аьллера боху, со цунна гӀуллакх деш ма ву аьлла. Пайхамар аьллера боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀера хӀума хуьйцуш гича реза хир вуй хьо аьлла. Пурба даккха аьлла. Ша хир вац реза ца лаьа иштта аьлча, пурба даккха аьлла. Ибн МасӀуде хаьттина цхьана стага, Дела реза хуьлда цунна, шен нана йолчу чоь волуш пурба даккха эший ша аьлла. Ибн МасӀуда аьлла, массо а хьал ма ца хилла хьуна адам оцу хьолехь ган лууш, пурба даккха деза аьлла. Цунна хӀусамнана, оцу Ибн МасӀудан хӀусамнана, Зайнабс дийцина-кх, шен цӀийнда Ӏабдулла вара боху, цхьанхьа ша цӀа вогӀучу хенахь неӀар тӀе кхаьчча, ша вогӀий хаьттий бен чоьхьа ца валара иза, аз айбе бен чоьхьа ца валара, ша хьакхаьчча хаьттий бен. Иштта кхузахь масийтта дийцар далийна кхо, асхьабашкара, иштта хьалхара болу Ӏеламчу нахера, чоьхьа бовлучу хенахь шен йиша йолчу чоьхьа вала мега ша пурба ца доккхуш аьлча, я нана йолчу чоьхьа вала мега аьлча, пурба даккхий бен. Цхьанна цӀийна чу Ӏаш нах бу, шу тӀаккха дехьа чу иза велахь, хьо чоьхьа волуш вуй хаьттий, пурба даккхий бен чоьхьа ма вала боху, тӀера хӀума хуьйцуш, я шен цхьа хьолехь ган ца дезаш долу хӀума ца го. ПхоьалгӀа хьахийна долуш долу гӀиллакх. Хьайн ваша волчу, хьо воьдучу, накъост волчу, я хьайн цхьаболу бовзуш болу нах волчу, милла стаг волчу хьо воьдучу хенахь, неӀ тухучу хенахь, хьо вуйла хаъал неӀ тоха бан, чӀогӀа ма етта неӀ. Стаг хьалаьцча чулелхаш болу нах санна неӀ чӀогӀа ма етта бан, гӀиллакх дохош дуьйна. Ахьмад бин Хьанбал волчу цхьа зуда еана хилла, цхьа хатта, динах долу хӀума хатта еана йоӀ. Делахь кегий долу гӀиллакхаш хууш ца хилла цунна. Цо дукха чӀогӀа неӀ тоьхча, Ахьмада аьлла-кх араваьлла: «هذا دق الشرط», аьлла. ШуртӀи юнаш санна етташ неӀ ю кхера олу. Стаг хьалаьцча чу эккхаш долу Ӏедал дац, муьлххачу махкахь а неӀ чӀогӀа а тухуш, шу ма лелла йолуш, цара санна етташ неӀ ю кхера аьлла. Дохуш дац, хаза дац дӀахайта, аьлла цо. Асхьабаш бара хьуна боху, Делан элчанна, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, неӀ тухучу хенахь маӀаршца тухуш, гӀиллакхехь неӀ тухура элчанца, гӀиллакх лелош, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Яра кӀеда хилла долу неӀ тохар, кӀеда неӀ тохар чӀогӀа ца тухуш. Яра муьлххачу хьолехь ду, неӀар юххе чохь дӀахезиг долчу хьолехь ву стаг волучу хенахь. Бакъду, и стаг генахь велахь, тӀехьа цӀанахь кертахь вуй хаьа, чӀогӀа неӀ ца тоьхча хезиг дац и хаьа. Цунна дӀахаззал барамехь тоха ахь, кхин чӀогӀа неӀ ма етта боху. Иштта там болуш ду хьуна, ахь цхьа уза неӀ тоьхчул тӀаьхьа цхьа жиммал собар дина тохар неӀ, саца ца сецча неӀ ца еттар. Хьан вогӀуш новкъахь хила мега хьуна дуьхьал вогӀуш. Ахь саца ца сецча неӀ йиттичи, гӀовгӀа яр доцург кхин толуш хӀума дац. Я ламаз эцаш хила мега, цхьа жимма собар дичи, аса шен гати Ӏакхина, масалан, дуьхьал аравала мега. Цхьа жимма собар дай, юха цхьа уза тоха, цхьа жимма собар дай, юха а тоха. НеӀ кхо уза тоьхначул тӀаьхьа, цхьа жимма юкъе хан ялача, кхо уза неӀ тоьхначул тӀаьхьа. Оцу стагана иза хезна, ца хезна цунна аьлла хьуна билггал ца хаьахь, хезна хила мегаш хьал делахь. Цхьа чӀогӀа, цхьа кӀел висина цхьа хӀума дацахь, цхьа велла висина цомгуш волу, цхьа цӀе яьлла цхьа хӀума делахь, неӀ тоьхна а, хӀуъа дина араваккха вуьшта вахана велахь, кхо уза неӀ тоьхначул тӀаьхьа жоп ца лахь, дӀавахар суннат ду. Пайхамар аьлла-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шаьш цхьаммо кхо уза неӀ тоьхча шена жоп ца лахь, дӀагӀо аьлла. Вукхунна чохь ца хила мега важа. Я чохь велахь, йо, яра тӀелоцучу хьолехь хила ца мега, цхьа аьтто боцуш хила мега. ТӀаккха неӀ тоьхначул тӀаьхьа неӀара хьалха ма латталахь боху, аьтту агӀор валий, аьрру агӀор валий дӀахӀотталахь. ЧӀогӀа хаза гӀиллакх ду. НеӀ туьйху ахь, неӀара хьалха ца лаьтта хьо. НеӀ хьа ма йиллина, чу хьаьжча хьуна цхьаъ ца го. Чу хьаьжча цхьа, масалан, хӀусамнана хила мега, цунна шен коьрта йовлакх доцуш цхьа дегӀ эккхаш. Я чохь цхьа бардак хила мега, цхьа кегийна хӀуманаш хила мега, хьуна гайта ца лууш. Хьо неӀара аьтту агӀор а, аьрру агӀор а ваьлла дӀахӀуьттичи, хьуна ган ца дезарг а гуг дац, оцу стагана гуг ду-кх хьан хаза хила долуш долу гӀиллакх, хьо кхетам болуш хилар. Хьадис далийна Абу Дауда дийцина аьлла, Алла реза хила цунна, Делан элча вара бах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана ша цхьана хьошалла вахча, шен неӀ тоьхча, нисса оцу неӀара хьалха тӀеверза ца лаьттара иза, аьтту агӀор валара иза, я эру агӀор валара, агӀор валара бах. Ялла долуш долу гӀиллакх юхадарсехь дӀадоьшуш ду вай. والحمد لله رب العالمين.